Thangnai sangrong sal phairikni damba hai tama jorao Khowai Pohormura o naimwtharok rutokmungo ongkhorwi khoroksa sikla romkha, mung Tomba Debbarma, umor wngkha bisi 24, nok Kalyanpur thana khopjak Tulasikhor amchaini Mayung Bekrengo. Yanglo naimwtharok romwi Khowai thanao tubukha, tei naimwtharok kaisa mamla bo khlaikha. Mamla number wngkha KHW PS case number 47/22U/S.21(B)/27(A)/29 NDPS Act. Bono tini Khowai Dorbar nogo tisajakha tei salthamni bagwi remand sanjakha. 5:45 PM, Khowai police detained one person, namely Thumba Debbarma, at Naka point of Hormura and detained him and recovered from his scooter 13 gram of heroin, and police arrested him and produced him today before the session special judge NDPS court, and police seeks 3 days police remand, court allowed 2 days police remand to him, and he into police remand today for 2 days. He will produce him tomorrow before this court.